Siamo qui, perfetto, apriamo GTA Ok, salve a tutti, sono SPGio Benvenuti ragazzi in questo nuovo video sul GTA V Online Siamo ritornati in compagnia di Giorgio Frasti Questo microfono sembra che mi esca dalle palle Guarda qui, cioè, veramente sembra anche il microfono Scusa, scusa, ma sei con la Facecam? È un nuovo episodio con la Facecam, quindi chiedi 15.000 like? Sì, certo, perché io metto sempre la Facecam e quindi sono contento Ah, ok Dai, prendiamo la progettaria, se facciamo le cose pari Dato che non ci sono le collisioni, perché non l'abbiamo deciso noi Pichiamo la stessa macchina Ok, però mi metta la tu da chi da diciamo cattiva a questi due Che da cattiva, eh, invece tu non mi metto Dai lì attraverso il spicchietto e dici Minchia, che cattivo chissà, chissà, vedo tutto lo controllo Ah, che stava, eh, per la zona trapanese Io invece tu non mi metto, compa, città guadanno cacacca e cravatta Perché sogno a costo mi piace Ma schifo tu personaggio Ah, compa, te l'hai stata tua che tutta Ma ha un ruolo tipo Ferrari sta cosa Talè, sembra una minchia quella palla, quella cosa Non ce l'hai la scia? E' schifo, hai levato pure la scia No, no, non l'ho levata, te lo giuro su Cristo, Giorgio Non mi prendete in giro di volta Comunque ragazzi, oggi siamo da soli Perché ogni volta vi invitiamo Abbiamo fatto la crew per giocare insieme Ma non ci siete mai Non dovete fare nient'altro se non giocare con noi Ma che minchia va tutto il giorno, vivete Esatto, no Come vi permetete a vivere Assolutamente Ciao Aspetta, che sono un po' saccagnato Come si? Eh? Solo un po' saccagnato, un attimo Eh, ok, è saccagnato oggi, Giorgio Che... Mi puoi aspettare un attimo che sono caduto? Sì, guarda, ti sto aspettando Dalle ultime esperienze Il fatto mi dice che non devo aspettarti Che ragazzi, io metterai dislike Oddio, oddio, oddio Ma che sono queste cose? Oh Cristo Minchia, ci sono tutti gli stacoli Può accompagnare solo Che cazzo vuoi? No, visto, compa Questo è il karma Mi piace un piccicavo a muro, porca puttana Eh, ho preso uno stacolo Cosa vuole tua madre? Ho chiesto di... Un attimino, che sono un po' saccagnato Eh, compa, io sono un po'... Io posso accompagnare solo con questa macchina Ma cosa stai facendo che ricarichi sempre il checkpoint? Ah, ma guarda, ci sono gli ostacoli qua Sì, sei ancora agli ostacoli? Porco due! Allora ti aspetto, dai Minchia, ti resta spietto Mi basta da... Che sei ancora agli ostacoli? Io sono in un tubo affai verde, Giorgio No, non prendo velocità perché mi sono saccagnato al muro Accelera! I tuoi consigli devo dire che come sempre Compa, i miei consigli è un po' come nell'episodio di Pokémon Attacca, attacca, attacca Vai, Gloom Gloom, Gloom, Gloom Bravo, hai imparato le parti ormai Dopo che studio 80 volte il copione vorrei vedere Complimenti, cazzo Sono fiero, cazzo Guarda, guarda che mi spuntano i messaggi di Software Manager E mi... Cos'hai Software Manager? Ma che ne so, compa Programmini che mi si installano da soli Ah, ecco Perché tu studi in generia ma non si installano un soft Minchia, potia Sai che c'è c'è cà? Già mi stavo venendo di... No, no, guarda No, no No Ce l'hai fatta Eh, però va un po' lentina, diciamo Io non riesco a girarmi, figa Ragazzi, se si è saccagnato anche lui No, dai, Giorgio Ora mi devi aspettare Sei il rispetto di me Per me puoi morire Tu, vado a famiglia No, compa Ma aspettare, compa Ne vado all'onore Se non mi aspetti Obbligo tutti a discriversi dal suo canale Dal suo canale? Di chi? Dal suo Perché ti trovo dell'eco, compa In questi casi non sei amico Ah, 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 ah Giusto Perché sei un po' saccagnato moralmente, diciamo Compa Taffimare, pezzi di sbirro Mi sono fermato ora Sono fermo qua tutto saccagnato Sul tra... Quasi l'altra quadra Ah Ah No, non è vero Non ha l'altra quadra Diciamo saccagnato qua Fermati Appena arrivo io ti fermi Perché sei qua No, no, no Dai, mi piace qua Un freno obbligato A disco No, compa Ti rifermare Dobbiamo partire allo stesso punto Ma per chi? Saccagnato E per chi? O mi piace a me sta situazione Eh, sì Ma tu non mi hai aspettato Sotto punto Sei partito un poco prima Quindi non ti posso Ma non è vero Ma prima mi hai superato Putto schifo di questa terra Però veramente che cadi, compa Ti prenda un qualcosa Ti è scusa la mano Una vena Ah Ah, saccagnato, saccagnato Tua madre è saccagnata Nella vena No, compa Parraise Guarda Tua madre è veramente Sì Vaffanculo Minchia, se non me No, mi ero Ero otterrato bene C'era un po' di sole Adè, adè, adè Però Degstar non si fa appena Gioca a bowling Ciao Ti aspetto un attimo Che fai? Sì Che fai? Finisci la gara se sei un uomo Finisci la gara se sei un uomo Perchè me dobbiamo buttare a terra Con la situazione Devo buttare a terra questi due perilli Dopo la mia gara potrà essere conclusa Sì Ciao Ma ora non ce lo spieghi a tutti Che minchia vuol dire saccagnato Come? Chi è saccagnato? Andrea Longi Andrea Longi Non conosce Andrea Longi No, io lo conosco Certo che lo conosco Volevi dire Andrea Milani Sì Io ci andavo a scuola con lui Se l'hanno detto Polizia tira fuori la roba Lei che cosa ha fatto? Eh, io ho dato il fumo Eh, io ho dato il fumo Ma che significa? Eh, io ho dato il fumo figa Dopo te lo devi vedere tutto Logate steremo e giocate Mi raccomando Sì ragazzi Ma veramente Ma basta con questi Pokemon Go Tanto lo Cioè Non è che dovete per forza Giocare a Pokemon Go Per fare Dei che sei Dei esperti Io prendo la ECR1 Molto bella Molto graziosa Sì Mi piace Sicuro Giorgio Questa volta non mi metto tuta Mi ne metto Mi rimango in Diciamo in In tenuta la proceduta Bravo In tenuta Non saprei Non avresti saputo dirlo meglio Bello Bello Mi piace questa tuta Minchia che best Minchia spoiler Sembra che dura 600 Faccio l'anima sua Sempre fidale La Polo ce l'ha Questo spoiler No Eh, non lo so Ma guarda che figata Sta cazzo di Oh figi Ma guarda che gara di cristo Ragazzi Gli utenti Fanno gare Veramente asturde Comunque fai schifo Giorgio Perché gli utenti Si saccagna C'è pure un ride Su ste cose Sì C'era un ride Sì Ragazzi No Mi ha levato lo spoiler Me l'ha saccagnato Non riesco a fare Il ride Con sta macchina Di merda Figa Sono uscito Giampi dove sei tu Perché io sono ancora Qua saccagnato Io non riesco a fare Il ride Fra Saccagnato Senza saccagnato Proprio Guarda Dai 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 Nooo Non ce la faccio Ma fai schifo È una minchiata Tu puoi una macchina di merda Quella che ho preso Non ho preso la stessa tua Perché pensavo di poterti incollare In velocità Ma sa che non ti incolli In aderenza Non ce la faccio Porco Come faccio La voglio portare io Per portare dei contenuti belli Però sei tu il mio Youtuber d'Italia Ma che c'è Ma io ti vedo che vai avanti Ecco paura Ce ne sono riusciti a fare Sto cazzo di warride Quindi sta fermo Aspetta che arrivo lì Non parto Devo prendere un po' più di velocità Ma perché i tu bianni buchi Eh Sei caduto No ancora no Ringraziando a Cristo Sono con la testa sotto sopra Mi ricorda qualche macchina Chiamasi Biz Vabbè vado avanti Pazzo di merda figlio di putt No no guarda non arrivo lì No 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 Non arrivo lì No visto però sei uno schifo Ogni volta io ti aspetto E tu no E poi come ci andiamo Quando dobbiamo partire a fare i raduni Giorgio Con la ma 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 Eh sì quella Eh un'altra cosa di saccagnato Non l'hai visto tutto il video L'ho detto Che fa Eh su che macchina era Eh una bella da dio Una ma Una ma Una ma Eh sì quella Vabbè non fa Lo sai tu Io mi fido capito Un pa Minchia ma tu veramente Perdi tanto un facebook Io non so questo Io so questo Io so questo Io mi fai Io mi faccio Lo so youtube Lo sai che è il mio youtuber preferito Chi Andre Fai chi Sì che non fa Guarda Non ci sto credendo Cioè che non fa Hai tutta la fortuna di questo mondo Il karma è verso di te quest'oggi Minchia s'accagnato Sono caduto Sono caduto Minchia spero ti No Giampiede Boh Non è fatto a primo colpo Senso un motivo Credimi Per aspettarti Senso un motivo C'è proprio fatto a culo Minchia questo per aspettarti Minchia proprio C'era tipo l'attack sulle pareti Credimi Mamma mia Sono saccagnato Sono caduto Figa Dai No Da dove riparto Dove minchia era l'altro checkpoint Ma buttana Non so di giù Giù Ma dove era l'altro checkpoint Saccagnato Ah saccagnato O saccagno in colo Oddio questo No No lo sapevo che ne prendeva Da fuck Che culo Sono passato dentro Dai ti aspetto Sono belle ste carri ragazzi Complimenti a chi l'ha fatta Se sei italiano complimenti Ti vorrei fare un bonifico Ma Sono troppo Money grabber Per darteli Se tu sei Un americano Io che cosa sono Guarda passare Non ciao tunnel Ciao Il fatto è che devo ricaricare il checkpoint Brutta merda Futtiosa Che mi arriva a far Gli bolla No Sì Aspetta Ti aiuto Ti aiuto Ti aiuto Dai Sua madre Ciao No Tua mattissima C'è stato Quell'attimo Di silenzio E poi Ti venisse Un problema Ma cosa ci fanno Devo ricaricare Il checkpoint Sì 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 No Devo prendere la Sei passato tutto Oddio Oddio Sono passato senza toccarne manco uno Credimi Su con ce la facesse Sì Ma cosa ce la fa Sono primo Coglione Ce l'hai fatta Sei un figlio di putt L'ho fatta Ma a reale Ce l'ho fatta Io sono dietro di te Però mi sembra che non ce l'avessi fatta Miss un saccagnamento Ciao No Pdw palo Un palo Sì Ti venisse un problema al motore Così non puoi guidare più Vai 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 Dai Minchia ragazzi Non me prender boost Non me prender boost Comincia Comincia ficca Cuta che comanda Oh hai finito C'è questa No vabbè Io mi ho vinto Io mi rispito pure di finire Vaffanculo Non so se ho capito bene Non ero Ho dominato tutta la gara Per aspettarti ho dovuto perdere Mi è caduto il joystick da solo Quindi ragazzi Per questo video sul GD5 Alline era tutto E spero che il video vi sia piaciuto Se così fosse Arriviamo a 10.000 like Per questo episodio di GD5 Giorgio Vattene affanculo Che ogni volta ti aspetto E tu no Però adesso Come non ti ho aspettato Ma se sei una mia Tanto lo abbiamo registrato E' per te Non ti preoccupare Mi vendicherò E' una scena raccapricciata Questa ragazza No Detto questo ragazzo Ciò è tutto E ciao Ciao Grazie a tutti Grazie a tutti